Yuɣal-d uficṭi deg yiḍ i temdint n Tizi Wezzu, akka d-tettwalim ass n ttlata 27 yennayer 2015, ilmend n temlilit n terbaɛt taɣelnawt n ddabex uḍar d tin tmurt n Sinigal i terbeḥ 2 yiswiyen ar ulac. Aṭas ilemẓiyen i d-yerzan ar tlemmast n temdint akken ad walin timlilit-agi zdat n yiwen l'écran ameqqran neɣ l'écran géant i d-tesres deg umkan tnemhalt ilemẓiyen d waddal. D tagnit iɛeddan di talwit, ɣef akken asemmiḍ n wedfel idurar iṣubb-d ar izuɣar akken qqaren seg zik-nni. Nesteqsa-d kra ilemẓiyen ɣef temlilit-agi, ad sen-id-nsel. Telɛeb mliḥ l'équipe nationale neɣ amek i twala? Wallah, lḥemdulillah, telɛeb kاع lmejhud-is, tefka-d كاع ayen tesɛa. Malgré isem-is akken, tusa-d yewɛer mliḥ lmatch, mais lḥemdulillah, am qqaren, fkan-d كاع ayen yellan deg wulawen-nsen. U ncallah ad tawiḍ la Coupe d'Afrique, ncallah. Yak keččini? و vive l'Algérie، هنا في باري، في مارسيل، في نيويورك، في كل بلاد. Très bien. Merci beaucoup. Acu i yeɛǧeb-awen? Bien sûr, vu que on s'attendait un peu à la victoire, mais Wallah. Ça reste toujours une bonne surprise. Lezzayer, leɛqeb, ncallah, à la Coupe d'Afrique. Wa vive l'Algérie. Ini-yi-d kan, est-ce que l'équipe n Sénégal teǧhed mliḥ neɣ d Lezzayer i iǧehden mliḥ? Ah, wa akken walaɣ d Lezzayer i iǧehden. Wallah. Ah, ččaten-d lɛeb mliḥ. Wiya teǧhed Sénégal. Teǧhed mliḥ, ah. Teǧhed Lezzayer u lḥemdulillah aql-aɣ nerbeḥ. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. S temlilit-agi i terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer zdat Sinigal, terfed atiki-ines ar nnuba i d-iteddun, les quarts de finale. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.